Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mini bir çiftlik nasıl kurulur? Ben neleri doğru yaptım? Nerelerde yanlış yaptım? Bütün süreci tek tek paylaşacağım bir video serisi oluşturmak istiyordum. Burası part 1 oldu. İlerleyen zamanlarda daha detaylı şekilde anlatacağım. Şu an buradaki tavuklarımızdan aldığımız yumurtalarımızı kuluçka makinemize attık. Yaklaşık 20-22 tane kadar bir yumurta attım. Kuluçka makinemin değerleri bu şekildeydi. Daha yeni makineyi açtığım için o zaman değerlerde ufak bir sapma vardı ama şu an düzgün bir şekilde, aktif bir şekilde çalışıyor. Burada yumurtalarımı görüyorsunuz. Siz de bu serideki heyecanıma ortak olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız videonun devamı gelecek. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.